Ga'nyiec jorm maiv gu'nyuoz namx. Liuz se gorngv gu'nyuoz jorm nor, ga'nyiec njiec namx deix. Hnangv nor mbuo buatc se ih hnoi mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac oix dorh mbuo hiuv taux gorngv bun mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo liuz haaix mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yo^han Sou da'3 zaang 16, 17 yiemc. Mbuo haiz hnangv nor hnangv, mv baac mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei zien hnamv wuov nyungc. Ih hnoi mbuo buatc Tin-Hungh nyei zien hnamv nor, yie gorngv taux jangx zuqc maaih dauh missionary yiem norm deic-bung mingh zunh doz, zunh doz Aa^fe^gaa Deic-Bung, Janx-Jieqv Deic-Bung naaic, Aa^fe^gaa Deic-Bung naaic, ninh mingh taux. Ninh mingh zunh doz nyei ziangh hoc, liuz nor ninh dorh sou camv nyei oc, dorh ziex nyungc sou, cietv za'lengh buonv sou yaac hniev gorngv mv fungc aqv. Mv baac mingh mingh ninh haiz hniev daaih guangc buonv, mingh mingh hniev guangc buonv, mingh mingh hniev guangc buonv. Mv baac guangc gau taux nqa'haav laai buonv Ging-Sou ninh maiv haih guangc. Weic zuqc ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac mv buonv naaiv, mbuo mingh zunh doz naaiv mingh taux haaix zungv daaih zuqc gan jienv mbuo mingh taux wuov. Naaiv benx jienv nyei bun mbuo. Mv baac daaih janx fih hnangv nyei, liuz zengc yietc buonv sou ninh jienv mingh. Liuz mingh go haic mv baac mingh gau ninh mingh taux maaih norm laangz nor buatc maaih dauh fu'jueiv zueiz jienv ga'nyiec buatc nyanc nyanc wuov tov ga'naaiv nyanc. Buatc yaac jaic gau ninh ganh yaac da'maaih haaix nyungc aqv, buatc ninh yaac hnangv mv longx nyei mienh nor buatc yie wuov tov nyaanh. Mv baac maaih dauh ninh mv dauh zunh doz mienh taux wuov ninh zorqv ninh nyei loz-aanx hnaangx daaih, zorqv ninh loz-aanx hnaangx daaih bun mv dauh janx-fu'jueiv naaiv. Mv baac buatc ninh mv nyanc nyungc, buatc ninh dorh jienv nzuonx, buatc dorh jienv ziouc yangh jienv jauv nzuonx naaiv, mv dauh missionary ziouc mv bieqc hnyouv gorngv zoux haaix nyungc naaic, buatc ninh ndongc naaic jaic ndongc naaic kouv, buatc nyanc nyanc nyei naaic, bun jienv hnaangx ninh, ninh mv nyanc naaic zoux haaix nyungc. Ninh gan jienv mingh buatc bieqc taux ninh biauv. Bieqc taux ninh biauv buatc ninh maaih dauh youz naaic gauh buatc kouv nyei, buatc butv baengc yiem ninh biauv. Liuz ninh mv siev mv duqv nyanc, ninh bun ninh nyei youz nyanc mingh. Liuz wuov nzunc hnoi yiem naaic mingh aqv, ninh nyei youz longx jienv daaih longx mi'aqv. Aeqv, ninh butv gau baengc ninh yaac daic mi'aqv. Dongh dorh hnaangx ninh gormx daaih daic mi'aqv. Hnangv nor mbuo buatc gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv se dongh norm eix leiz. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv naaiv ninh siev bun mbuo orqc, ninh guangc ninh maengc bun mbuo. Mv baac mbuo baamh mienh nor, maiv laengz guangc yietc nyungc bun haaix dauh. Mbuo ganh zungv maiv laengz guangc mbuo ganh haaix nyungc bun taux mbuo hmuangv doic naaic. Hnangv zanc nor mbuo buatc gorngv taux mv deix jauv jienv nyei maaih yietc dauh mbuo zinh ndaangc mbuo hiuv duqv longx naaiv Janx-Aa^me^li^gaa heuc Benjamin Franklin mv dauh janx naaiv. Wuov zanc nyei fai faam mv gaengh maaih camv nyei ziangh hoc ninh nyei seix zeiv naaic, haaix dauh nyei laangh hlen jauv-hlen yaac hmuangx mangc mv buatc. Ninh kungx nzauh heix mienh ndorpc. Ninh nzauh heix mienh ndorpc mun nor, ninh nyei gaengh ndaangc naaic ninh buov jienv mbuo gorngv youh dang fai hnangv mbuo deic-bung gorngv mouc-songh dang fai haaix nyungc dang fai, ndiux jienv ninh nyei gaengh ndaangc, ninh nyei ga'hlen, ninh nyei property naaic, ninh ndiux jienv yietc i buo norm dang naaic weic bun mienh jiex ninh ndau jauv-hlen naaic, bun mienh haih mangc duqv buatc jauv mingh naaic mv ndorpc haaix nyungc. Hnangv zanc nor mbuo mv zeiz gorngv weic mbuo ganh mv baac sienx, mbuo buatc Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv weic Tin-Hungh ganh mv baac ninh weic dieh dauh mienh, weic mbuo baamh mienh, weic taux mbuo zuiz-mienh. Ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix bun mbuo. Hnangv nor naaiv jienv nyei mbuo mienh muoz-doic, maaih deix ziangh hoc mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo mv nangc weic haaix dauh, mbuo mv nangc weic dieh dauh mienh ziangh mv baac weic mbuo ganh ziangh. Mbuo mv nangc hnamv taux dieh dauh mv baac mbuo maaih deix mbuo hnamv mbuo ganh camv nyei. Norm dorngx naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo mangc Tin-Hungh naaic. Tin-Hungh ninh mv zeiz weic Tin-Hungh ganh mv baac Tin-Hungh weic mbuo baamh mienh benx Tin-Hungh. Hnangv nor Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv benx zien nyei hnamv. Mbuo baamh mienh naaiv jaav nyei hnamv hnangv. Hnangv hnoi meih bun nyungc ga'naaiv naaiv, yie yaac bun nyungc meih. Se gorngv meih mv bun yie, yie yaac mv bun meih. Se gorngv hnangv hnoi meih gorngv joux waac longx nyei bun yie, yie yaac jangx jienv dih hnoi gorngv joux waac longx nyei bun meih. Hnangv nor hnangv. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnamv. Se gorngv hnangv hnoi meih taux yie mv longx, yie yaac haih taux meih mv longx. Naaiv deix jauv mbuo buatc baamh mienh zoux mv deix naaiv, mbuo gengh leih Tin-Hungh nyei hnamv maiv go haic. Mv baac ih hnoi mbuo dorh daaih hoqc mangc gaax Tin-Hungh nyei hnamv hnangv haaix nor bun taux mbuo. Mbuo buatc mbuo mangc naaiv Lomaa Sou oc, mbuo mangc Lomaa Sou, mbuo buatc duqv mengh nyei yiem naaiv deix Ging-Sou naaiv. Mbuo buatc da'8 zaang, mbuo buatc da'8 zaang yiem 31 mingh taux 32, mbuo buatc wuov zanc Baulo fiev fienx bun taux Lomaa nyei jiu-baang gorngv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Hnangv ih zanc nor mbuo buatc korv-fiqv haic, baamh mienh mv maaih mienh haih hiuv duqv taux gorngv maaih dauh Ziouv hnamv mbuo ndongc naaiv. Mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mbuo loz-mbuoqc zaangc nyei jauv naaic, maiv zeiz mienv, maiv zeiz hnamv mbuo, mienv naaic bangc mbuo nyanc naaiv kaux mbuo, oix mbuo tengx ninh hnangv, ninh maiv tengx yietc nyungc mbuo. Mv baac mbuo mangc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv maiv tengx taux mbuo baamh mienh ninh. Liuz nor hnangv nor ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc Yesu bun Baulo hnangv nor fiev daaih gorngv, ninh gorngv, hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, maaih haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo, ninh maiv zeiz baeqc baeqc zorqv maanc muotc bun mbuo fai? O, dor-ziec Tin-Hungh. Mbuo mangc buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv, Tin-Hungh naaiv hnamv lungh ndiev mienh hnangv haaix nor hnamv, ninh bun ninh nyei Dorn mbuo. Ninh bun ninh nyei Dorn mbuo siev ninh nyei maengc daic div bun mbuo baamh mienh duqv njoux. Hnangv nor deix jauv jienv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo buatc Tin-Hungh naaiv ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo baamh mienh hnamv. Maaih deix ziangh hoc mbuo ganh hmuangv doic yaac maiv haih hnamv duqv mbuo hmuangv doic ndongc haaix. Maaih deix mbuo hmuangv doic, mv baac se gorngv mienh aac, mbuo hmuangv doic mv longx bun mbuo, mbuo yaac maiv longx bun hmuangv doic. Maaih deix mbuo Yesu mienh hoqc duqv camv nyei oc, hoqc duqv hnamv doic camv nyei, mv baac corc se maiv gaengh gaux nyungc. Mbuo mienh muoz-doic naaiv jienv nyei, mbuo zuqc hnamv taux mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv taux Tin-Hungh bun mbuo baamh mienh buatc taux ninh nyei hnamv. Mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, mbuo hnangv haaix nor? Se gorngv maaih laanh mienh naaic hnamv mbuo nyei nyungc, mbuo hnangv haaix nor hnamv? Mbuo mv baac zuqc hnamv ninh nzuonx oc. Mbuo zuqc hnamv taux ninh nyei maengc, hnamv taux ninh bun mbuo nyei hnamv naaic. Mbuo zuqc wuic nzuonx ninh nyei hnamv bun ninh. Tin-Hungh se ninh mv longc mbuo haaix nyungc ndongc haaix, mv baac ninh oix mbuo maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Ninh oix mbuo a'hneiv nyei ceng Tin-Hungh, oix mbuo nyei maengc fungx bun Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Ninh oix mbuo muangx taux Tin-Hungh nyei waac dongh ninh mbuox mbuo deix. Ziouv Yesu gorngv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, ninh gorngv, Tin-Hungh laengz siev ninh ganh nyei Dorn weic bun mbuo baamh mienh teix zuiz. O, dor-ziec Tin-Hungh, mbuo baamh mienh naaiv, maiv haaix dauh tengx duqv haaix dauh oc, teix haaix dauh nyei zuiz. Mbuo buatc yiem zinh ndaangc jiex daaih nyei ziangh hoc maaih norm baav deic-bung naaic, ninh mbuo haih maaiz mienh mingh bieqc loh div mbuo duqv nyei. Se gorngv mbuo ndortv zuqc mbuo benx loz-ben nyei, mbuo dorngc haaix nyungc zuiz hniev, zinh ndaangc nyei ziangh hoc ninh mbuo haih maaiz laanh mienh mingh div ninh mbuo yiem wuov loh. Ga'dorng mbu'ziex hnyangx ni mbuo bun jienv nyaanh ninh, ninh bieqc loh div mbuo duqv nyei. Mv baac ih zanc naaiv nqa'haav daaih maiv haih duqv aqv. Mv gunv haaix norm deic-bung yaac mv maaih mienh haih maaiz duqv mienh bieqc mingh bieqc loh div mbuo maiv duqv aqv. Mv baac mbuo mangc Ziouv Yesu naaiv, Ziouv Yesu njiec baamh gen daaih naaiv, weic teix mbuo nyei zuiz, ndaam mbuo nyei naanc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh laengz bun Ziouv Yesu daaih. Se gorngv Ziouv Yesu mv maaih hnamv, Ziouv Yesu mv daaih. Ziouv Yesu daaih se weic Tin-Hungh bun ninh daaih, ninh yaac a'hneiv nyei daaih taux weic div mbuo zuiz. Mbuo baamh mienh, mbuo benx zuiz-mienh, mbuo benx waaic nyei mienh. Tin-Hungh daaih weic tengx mbuo guangc zuiz. Ziouv Yesu daaih teix mbuo nyei zuiz, bun mbuo mv zuqc zuiz gunv mbuo nyei maengc. Naaiv se longx haic bun. Laengz zingh Tin-Hungh. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv laengz siev maengc bun mbuo, mbuo siev haaix nyungc weic bun ninh fai? Hnangv nor mbuo buatc, mbuo siev haaix nyungc bun Tin-Hungh? Mbuo hiuv duqv, yie tov gorngv deix waac mbuo, tov mbuo guangc nyei zuiz. Naaiv se maiv puix Tin-Hungh nyei waac. Yiem mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mbuo zanc naaic, mbuo fiev nzung bun mbuo nyei a'nziaauc doic, mbuo nyei a'nziaauc doic naaic. Mbuo fiev nzung mingh nyei ziangh hoc mbuo maiv zeiz kungx fungx naaic zeiv nzung mingh, mv baac mbuo gu'nyuoz aengx aengx bun jienv zingh nyeic nyei, bun jienv nyaanh nyei oc, bun mbuo nyei a'nziaauc doic, bun ninh mbuo koi m'zeiv nzung daaih doqc nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih buatc jienv tipv jienv nyaanh mingh. Ga'dauh dauh maaih camv haih tipv camv, maaih zoqc bun zoqc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh aengx fiev zeiv nzuonx bun mbuo. Ninh aengx bun jienv aengx gauh camv daaih dongh mbuo bun mingh wuov. Maaih laanh mienh ninh mbuo bun gauh bun taux maaih geh. Liuz cingx daaih dorng jaa, meih fiev diuh bun yie, yie bun norm maan oc. Wuov dauh aengx fiev nzuonx, mv zeiz yietc norm maan, mv baac i norm maan fai buo norm maan, zoux mingh zoux daaih taux nqa'haav laai, dorng jienv jaa. Ninh mbuo i dauh maan yaac daaih ninh mbuo ganh nyei aqv, maaz yaac daaih benx ninh mbuo ganh nyei duqv mi'aqv hnangv nor. Mbuo hiuv duqv taux hnangv nor naaiv benx jienv nyei. Mbuo caux Tin-Hungh, mbuo hnamv bun haaix nyungc Tin-Hungh fai? Tin-Hungh mv longc mbuo nyei haaix nyungc loc camv, haaix camv mbuo loc hnangv gorngv, Orqc, yie daaih naaiv leiz-baaix dorngh naaiv, yie haiz mv nangc daaih weic haaix nyungc, weic zuqc fongc horc nyei orqc. Daaih biei norm อาทิตย์, ga'dauh mbuo yietc dauh naaiv fongc horc nyic ndorn naaiv, yie daaih biei norm อาทิตย์ mbu'ziex aqv. O, camv nyei nyungc orqc. Norm อาทิตย์ 20, i norm อาทิตย์ 80, biei norm อาทิตย์ 100, mv zeiz orqc, 80 hnangv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo haiz aqc deix bun mbuo hnangv nor cingx daaih mbuo daaih bun mbuo mienh muoz-doic hnamv. Tin-Hungh mv zeiz longc mbuo fongc horc mv deix. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo fongc horc mv deix bun Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo zueiz jienv naaiv muangx ninh nyei waac, zoux haaix nyungc nyungc zuqc fongc horc. Naaiv se mbuo ganh nyei cuotv fim nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh mv qiemx zuqc mbuo fongc horc, mv baac Ging-Sou mv gorngv fai gorngv nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc fongc horc se weic Tin-Hungh nyei gong aqv. Maiv zeiz Tin-Hungh gorngv oix mbuo fongc horc daaih bun Tin-Hungh. Tin-Hungh mv qiemx zuqc zinh nyaanh nyungc-nyungc Tin-Hungh maaih nzoih, mv baac se gorngv mbuo hnamv nyungc, mbuo hnamv Tin-Hungh naaiv nyungc-nyungc mbuo zoux duqv. Hnangv nor jienv nyei bun taux gauh jienv jiex se Tin-Hungh oix mbuo zueiz jienv naaiv muangx gaax doqc Ging-Sou nyei waac bun taux mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv hnangv haaix nor. Mienh muoz-doic mv deix aqc jienv nyei bun taux mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv dorngc hnamv taux gorngv, Ei, Tin-Hungh qiemx zuqc yie fongc horc camv-camv nyei bun Tin-Hungh. Mv qiemx zuqc, mienh muoz-doic, Tin-Hungh mv qiemx zuqc mv deix, mv baac Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo nyei hnamv. Mbuo mangc I^saa^yaa Sou oc. I^saa^yaa Sou da'53 zaang oc, mbuo buatc da'5 yiemc yiem naaiv ninh gorngv, Daaux nzuonx ninh laaix yie mbuo zoux dorngc nyei sic zuqc mun, laaix yie mbuo baamz nyei zuiz zuqc mborqv faaux nziaamv, weic ninh dingc zuiz bun yie mbuo duqv baengh orn. Ninh zuqc mborqv faaux nziaamv bun yie mbuo duqv zorc longx. Mbuo mangc deix Ging-Sou. Mbuo buatc, zoux mbuo buatc cuotv ndau TV ni fai hnangv haaix nor ni, mbuo buatc mienh mborqv Ziouv Yesu naaic, Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih mborqv weic div mbuo mienh muoz-doic. Mbuo bun mbuo nyei fu'jueiv mborqv div dieh dauh mienh nyei fu'jueiv nyei fai? Mbuo maiv zoux hnangv naaic oc. Mbuo zuiz-mienh mbuo maiv oix hnangv naaic zoux. Mv baac Tin-Hungh ninh mv zeiz gorngv Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh weic korv-lienh daaih ninh bun ninh Dorn naaic zuqc mborqv, zuqc mborqv faaux nziaamv weic zorc mbuo longx. Mborqv zuqc mun naaiv weic zorc mbuo duqv baengh orn. Mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei hnamv naaiv. Mbuo baamh mienh mbuo gengh maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnamv aqv. Naaiv Tin-Hungh nyei zien hnamv, Tin-Hungh nyei zien hnamv bun taux mbuo baamh mienh hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh laengz diev mun weic mbuo. Tin-Hungh laengz ding wuov ziepc nzaangc jaax, laengz faaux ziepc nzaangc jaax weic koi tin-dorngh nyei gaengh bun mbuo baamh mienh maaih jauv bieqc duqv taux tin-dorngh. Haaix zanc naaiv se gorngv Ziouv Yesu mv laengz yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic, mbuo baamh mienh maiv maaih jauv mingh taux tin-dorngh guoqv wuov. Mbuo maiv maaih jauv haih bieqc duqv taux tin-dorngh guoqv, mbuo jangx zuqc. Naaiv se maiv maaih, mv baac yiem Matv^taai Sou 16 zaang, yiem 16, 17, 18 mingh, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou, Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide, Yie bun norm forv-zeih meih, meih koi tin-dorngh guoqv nyei forv-zeih yie bun meih aqv. Meih koi tin-dorngh gaengh ziouc nqoi aqv. Mienh haih gan naaiv bieqc aqv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo mangc gaax Tin-Hungh. Ziouv Yesu daaih daic naaiv baamh gen wuov ziepc nzaangc jaax bun mienh ding se weic zuqc Ziouv Yesu zorqv norm forv-zeih bun Bide, bun mbuo sienx ninh nyei mienh koi wuov tin-dorngh guoqv bun mbuo haih gan naaiv bieqc mingh. Naaiv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Yesu zuqc mborqv. Ziouv Yesu mbuo mangc yiem ndau movie fai yiem haaix, Ziouv Yesu mborqv Ziouv, laengz diev mun Ziouv Yesu yietc joux maiv ko lo. Ziouv Yesu maiv ko lo yietc joux, weic zuqc ninh laengz diev. Ninh diev se weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, ninh se ndongc naaiv diev bun mbuo. Hnangv nor mbuo cingx daaih buatc duqv zien nyei Tin-Hungh nyei hnamv oc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv se ndongc naaiv longx bun taux mbuo mienh muoz-doic. Hnangv nor naaiv mbuo oix zuqc maaih hnyouv a'hneiv taux Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en njiec taux baamh gen bun taux mbuo maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc Tin-Hungh benx zien hnamv. Mbuo baamh mienh naaiv maiv mengh baeqc gorngv Tin-Hungh mv deix hnamv aqv. Mbuo buatc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou. Mbuo buatc Fi^lipv^poi Sou hnangv ih zanc nor ninh gorngv yiem da'4 zaang mbuo buatc 13 yiemc Ziouv, ninh gorngv, Ziouv Yesu buatc mbuo weic zoux nyei sic zuqc kouv. Mbuo baamh mienh zuqc zoux nyei sic zuqc kouv. Mbuo mangc Fi^lipv^poi Sou mangc gaax hnangv nor da'4 zaang 13 yiemc yiem naaiv ninh gorngv, 13 yiemc mv yiemc Ging-Sou oc, ninh gorngv yiem naaiv Ziouv Yesu bun Baulo daaih maaih Singx Lingh fiev daaih bun taux Fi^lipv^poi nyei jiu-baang. Liuz naaiv mbuo buatc yiem 13 yiemc fai ninh gorngv, Giduc bun yie maaih qaqv nyungc-nyungc yie zoux duqv. Hnangv nor mbuo baamh mienh mbuo haih zoux duqv Tin-Hungh nyei gong ni, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mbuo aengx korv-lienh bun Tin-Hungh duqv nyei, mienh muoz-doic. Mbuo korv-lienh bun Tin-Hungh duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh oix mbuo maaih qaqv zoux naaiv nyungc gong cuotv daaih, oix weic fu-sux Tin-Hungh. Mbuo buatc jienv nyei bun taux hnangv ih zanc naaiv Ziouv Yesu dorh baamh gen weic tengx taux mbuo duqv hingh naaiv. Dorh baamh gen nyei jauv fai mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo zien, mbuo zipv Tin-Hungh nyei qaqv daaih nyei ziangh hoc nor, mbuo oix hnangv nor gan Tin-Hungh yaac duqv. Mv baac mbuo buatc baamh mienh maiv nangc oix zipv Tin-Hungh nyei qaqv oc. Maiv nangc oix zipv Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo haih maaih qaqv. Mbuo buatc mbuo maaih deix ziangh hoc mbuo mau weic haaix nyungc? Mbuo mv kangv zipv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc daaih nor, mbuo haih mau nyei. Mbuo haih mienh gorngv haaix nyungc yaac mv taux mbuo nyei sin oc. Mbuo ganh doqc Ging-Sou yaac mv buatc taux jienv nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ganh daux gaux yaac maiv haiz Tin-Hungh dau taux mbuo nyei waac. Mbuo ganh zoux ziex nyungc yaac kungx benx waaic nyei jauv haih cuotv yiem mbuo nyei maengc hnangv. Haiz maiv buatc duqv yietc nyungc longx Tin-Hungh zien nyei fai hnangv haaix nor. Weic zuqc mbuo mv zipv Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh gorngv se gorngv meih kaux yie nor, nyungc-nyungc meih zoux duqv nyei. Mv baac mbuo buatc mbuo maiv nangc duqv hnangv naaic, se weic zuqc mbuo maiv duqv zipv, maiv laengz zipv Tin-Hungh nyei qaqv nor bun taux mbuo. Mbuo buatc jienv nyei bun taux mienh muoz-doic gorngv taux dongh deix mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh naaiv. Mv baac mbuo zuqc bun taux mbuo nyei hnamv dieh dauh, mbuo zuqc bun nzuonx bun taux Tin-Hungh. Mbuo buatc Tin-Hungh hnamv mbuo longc nzengc hnyouv, laengz bun ninh nyei Dorn mborqv sin faaux nziaamv nzengc weic zorc mbuo. Mborqv mun weic bun mbuo duqv longx, bun mbuo duqv taaih baengh hnangv nor jienv nyei. Bun taux mbuo mienh muoz-doic hnangv nor, mbuo buatc naaiv benx da'yietv joux waac bun taux mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv laengz guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo. O mbuo mienh muoz-doic, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv laengz guangc mbuo nyei zuiz. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh muoz-doic guangc zuiz bun dieh dauh mienh naaic mbuo haiz hungh heic nyei fai? Yie ganh naaiv mv zeiz gorngv guangc bun dieh dauh, daan yie haiz guangc zuiz bun nyei sieqv dorn, mv baac yie zungv haiz aqc nyei nyungc. Ndorm zinh nziouv hmuangx ninh zouv hnaangx bun yie nyanc, mv baac yie zungv haiz aqc nyei guangc bun ninh nyungc. Yie mv zeiz jauv naaiv, mbuo ganh se gorngv mbuo hmuangv doic gu'nyuoz mbuo zungv haiz guangc zuiz aqc nor, mbuo guangc bun dieh dauh gengh aqc dingc aqv. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh naaic maiv aqc yietc deix. Mbuo buatc Tin-Hungh, Ziouv Yesu ninh guangc zuiz nyei jauv maiv aqc bun taux Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo aengx mangc taux jauv, nduov Lomaa Sou mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc zuiz bun taux mbuo. Yiem da'8 zaang 33, mbuo buatc 34 yiemc mingh taux 33 mingh taux 34 oc. Yiem naaiv ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv, haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo maiv maaih zuiz. Ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh haih dingc ninh mbuo maaih zuiz? Giduc Yesu fai Giduc Yesu daic mi'aqv. Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. O, dorh ziec Tin-Hungh, mbuo mienh muoz-doic mbuo hnamv, mbuo mouz hnoi mbuo zoux nyei jauv maiv haih maaih yietc nyungc longx. mienh muoz-doic. Mbuo maiv maaih duqv yietc nyungc haih zoux daaih puix duqv Tin-Hungh aqv. Mv baac maaih haaix, Tin-Hungh ganh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh ganh guangc mbuo zoux dorngc nyei zuiz. Mbuo buatc jienv hnangv naaiv, naaiv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hnoi-hnoi zoux nyei zuiz benx waaic nyei sic, hnoi-hnoi mbuo zoux nyei, caux gorngv nyei, caux hnamv nyei, benx dorngc jienv mingh hnangv. Mbuo nyei, yiem naaiv baamh gen naaiv maiv nyungc haih zoux daaih haih maaiz duqv tin-dorngh nyei guoqv bieqc. Mv baac mbuo maaih dauh Ziouv Yesu, ninh gorngv haaix dauh haih gox mbuo, Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, maiv haaix dauh gox duqv dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh se dongh mbuo, dongh taux zueiz jienv naaiv ceng Tin-Hungh mv deix naaiv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih, dongh mbuo hnoi-hnoi mbuo zoux dorngc wuov deix. Mbuo hiuv duqv taux gorngv maaih dauh mienh oc, maaih dauh hnoi-hnoi gox jienv mbuo, mv dauh naaiv mbuo zuqc faix fim. Hnoi-hnoi ninh a'nuqv mbuo nyei dorngc bun taux Tin-Hungh. Hnoi-hnoi ninh oix gorngv taux mbuo nyei dorngc. Hnoi-hnoi ninh oix gox taux Tin-Hungh gorngv mbuo zoux nyei jauv maiv puix Tin-Hungh nyei sic. Mbuo hnangv haaix nor? Mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv gorngv taux gorngv maiv haaix dauh gox duqv mbuo. Mbuo nyei dorngc maiv haaix dauh gox duqv mbuo. Cuotv liuz Ziouv Yesu hnangv, ninh gorngv, Ziouv Yesu daic mi'aqv, Tin-Hungh bun ninh zueiz jienv mbiaauc maengx bung hnangv nor, jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo ganh mau. Mbuo nyei zuiz, dongh mbuo maaih zuiz nyei ziangh hoc naaiv mbuo mau daaih mbuo mv haih jouh Tin-Hungh duqv aqv. Mv baac Ziouv Yesu ninh buatc taux mbuo, ninh corc aengx jouh Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo, guangc mbuo nyei zuiz. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh mv maaih nyungc hnyouv yietc deix. Mbuo baamh mienh gunv mbuo ganh hmuangv doic, mv baac mbuo yaac mv maaih nyungc hnyouv hnamv taux dieh dauh. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh maaih nyungc hnyouv korv-lienh taux mbuo. Ziouv Yesu buatc mbuo dorngc zuiz, hnangv norm dorngc mv puix ninh, jouh Tin-Hungh gorngv tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mbuo jangx duqv nyei fai? Wuov zanc Ziouv Yesu zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax ziangh hoc, Ziouv Yesu gorngv nqa'haav laai joux waac, ninh gorngv, Tov daux gaux jouh Tin-Hungh, Ziouv aac, meih la'kuqv taux mv deix mienh zoux nyei sic. Ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo ganh mv bieqc hnyouv, ninh mbuo ganh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo mienh muoz-doic, mangc gaax mienh zorqv Ziouv Yesu ding an jienv ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu daux gaux jouh Zaangc Diex gorngv, Zaangc Diex, Zaangc Diex, tov meih mv duqv longc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv nor, mbuo buatc Stephen ninh ganh yietc dauh hnangv mbuo nor. Stephen naaiv se hnangv mbuo mouz dauh mienh, mbuo gorngv naaic Ziouv Yesu se Ziouv Yesu, mv baac mbuo mangc Stephen, ninh ziepc zuoqv nyei maaih Tin-Hungh nyei hnyouv daaih. Singx Lingh yiem jienv ninh nyei maengc, ninh maaih Ziouv Yesu yiem ninh nyei hnyouv. Wuov norm hnoi ninh mbuo zorqv la'bieiv zo Stephen nyei ziangh hoc, Stephen gorngv taux, Mbuo zong yie daic yaac longx nyei, yie yaac a'hneiv daic. Mv baac tov daux gaux, yie tov daux gaux. Stephen gorngv taux, Zaangc Diex, Zaangc Diex, tov meih guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov meih guangc ninh mbuo nyei zuiz. Ih zanc ninh mbuo zong yie daic weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei se haaix nyungc. Tov meih Ziouv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Stephen daux gaux baac, ninh mbuo zorqv la'bieiv zong ninh daic mi'aqv. Stephen zuqc daic ziouc lunx nyei. Hnangv nor mbuo mangc, Stephen ninh daic, ninh hnangv nor daux gaux, hnangv Ziouv Yesu nor daux gaux. Hnangv nor weic zuqc ninh maaih Ziouv Yesu nyei hnyouv gorngv taux guangc zuiz nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo aengx haih guangc zuiz go, mv baac mbuo haih guangc zuiz bun mbuo hmuangv doic. Mbuo maiv haih guangc zuiz bun dieh dauh, mv baac mbuo haih guangc zuiz bun taux jiu-baang. Mbuo haih guangc zuiz bun taux mbuo laangz zong mienh, mbuo muoz-doic cien-ceqv, mbuo oix zuqc haih guangc zuiz bun taux. Hnangv nor jienv nyei bun taux mbuo sienx Yesu mienh bieqc hnyouv taux mv deix Tin-Hungh nyei hnamv se qiemx zuqc mbuo hnangv nor. Maaih ziangh hoc mbuo nouz mienh naaiv lauh haic oc. Yie ganh naaiv maaih deix nouz zuqc lauh nyei. Se gorngv mienh mv gorngv longx bun mbuo nor, mbuo haiz aqc mv haih gorngv longx bun mienh aqv. Liuz, hnangv nor maaih ziangh hoc mbuo baamh mienh maaih nyungc fiem-fingx, nouz mienh lauh haic oc, maiv haih guangc zuiz bun mbuo buatc. Ziouv Yesu ninh maiv zeiz hnangv naaic, mv baac gunv mienh zoux ndongc haaix doqc mv baac ninh daux gaux ziangh hoc hnoi-hnoi daux gaux tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo buatc naaiv nyungc Tin-Hungh nyei hnamv laengz guangc zuiz bun mbuo zoux dorngc nyei jauv. Liuz hnangv ih zanc nor mbuo buatc Lomaa Sou, mienh muoz-doic, mbuo buatc Lomaa Sou oc, da'5 zaang. Mbuo buatc da'5 zaang yiem da'5 yiemc mingh taux da'7 yiemc yiem naaiv ninh gorngv, hnangv naaiv maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh nyei ceix Singx Lingh bun mbuo yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haih hnamv, ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo maiv maaih qaqv nyei, tengx maiv duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz zuiz-mienh daic, weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic, se aqc nyei weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav oc, haih gaamv daic. Hnangv nor ninh gorngv taux, mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo baamh mienh mau nyei, mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh. Mv baac Ziouv Yesu ninh haih tengx duqv mbuo. Ninh gorngv mbuo baamh mienh mv gunv mbuo ndongc haaix ngaengc mv baac, maaih deix mbuo gorngv, Orqv, yie haih daic bun dieh dauh nyei lorqc. Yie daic div meih yaac duqv nyei lorqc. Mv baac mbuo haih gorngv nyei, mv baac mbuo zoux maiv duqv. Mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu ninh haih zoux duqv. Ziouv Yesu ninh hnamv mbuo baamh mienh, ninh gengh laengz daic wuov ziepc nzaangc jaax bun mbuo. Naaiv Tin-Hungh nyei zien hnamv. Hnangv nor mbuo mouz dauh mienh zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor mbuo hnamv laanh hnamv laanh. Se gorngv jiu-baang hlo se yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei. Hlo fai faix, maaih eix leiz fai mv maaih eix leiz. Maaih eix leiz se mbuo zuqc maaih hnyouv laanh hnamv laanh, jiu-baang gu'nyuoz. Laanh korv-lienh laanh, naaiv faix nyei mv baac maaih eix leiz. Se gorngv mbuo maaih ziangh jiex baeqv jiex waanc nyei mv baac se gorngv mbuo mv maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo yaac mv maaih hnyouv eix leiz. Hnangv maaih dauh mienh ninh gorngv taux maaih norm jiu-baang, ninh mingh taux wuov da'laatc buangh dauh ninh mbuo jiu-baang doic naaic. Ninh taux wuov dauh mienh gorngv waac ninh naaic gaax, Meih ih hnoi daaih zoux? Ninh gorngv, Yie daaih maaiz deix ga'naaiv. Meih yiem haaix? Ninh gorngv, Yie daaih yiem norm mungv lorqc. Nyungc meih yiem haaix? Ninh gorngv, Yie daaih yiem naaiv nyungc. Meih sienx Yesu nyei fai? Ninh gorngv, Sienx nyei, yie yaac sienx Yesu nyei. Meih mingh haaix norm jiu-baang laeh? O, meih sienx duqv yie oc. Yie haaix zanc yaac mingh taux jiu-baang buatc meih mingh dorh gong yiem naaic jiu-baang ga'nyuoz. O, gorngv haaix nyaiv nyei nyungc. Weic zuqc mv maaih hnamv mienh naaic, mbuo yaac maiv zieqv mienh haaix dauh zueiz haaix mbuo yaac mv hiuv, haaix dauh yiem haaix mbuo yaac mv hiuv. Mienh naaic mbuo taux zoux leiz-baaix naaic, taux zoux leiz-baaix mbuo cuotv mi'aqv, taux ziangh hoc mbuo bieqc daaih, mbuo mv mangc daic mv mangc mbiaauc, zueiz mbuo ga'hlen haaix dauh mbuo zungv zieqv maiv duqv naaic. Maaih deix mbuo ganh nyei auv mbuo zungv zoux ziangx leiz-baaix zungv maiv duqv nzuonx mingh, mbuo duqv auv-jueiv gan nzuonx fai mv gan nzuonx mbuo zungv maiv hiuv. Mbuo mangc gaax mbuo nyei hnamv taux Tin-Hungh nyei hnamv leih ndongc haaix go, mienh muoz-doic. Yiem naaiv Lomaa Sou ninh gorngv taux mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ei Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo zuqc hiuv duqv taux gorngv mbuo jiu-baang naaic maiv camv fai hnangv haaix. Mbuo zuqc zoux leiz-baaix ziouc mbuo zuqc mangc zaaix mangc mbiaauc, mangc gaax haaix dauh yiem mbuo zaaix mbiaauc ni. Dieh nor tiv mbuo buatc oix ninh caux jienv mbuo daaih, caux jienv ceng Tin-Hungh oc. Hnangv ih zanc nor, mbuo buatc longx se weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv cuotv daaih bun mbuo. Mbuo yaac zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, laanh hnamv laanh. Da'yietv zuqc hnamv mbuo gu'nyuoz cai-doix ndaangc. Da'nyeic zuqc hnamv mbuo jiu-baang, hnamv Tin-Hungh dongh mv deix yietc zungv dorpc jienv maaih hnamv nyei jauv hnangv nor gan jienv daaih, mbuo benx duih yunh nyei mienh. Mbuo buatc jiu-baang caeqv, mbuo buatc biauv zong caeqv nzaanx, hnamv gau doic mv baac caeqv nzaanx maaih. Nzengc caeqv nzaanx se maaih nzorng doic cingx daaih caeqv nzaanx. Jiu-baang yaac se gorngv mbuo nzorng doic caeqv nzaanx fih hnangv nyei. Hnangv nor jienv haic bun mbuo. Hnangv nor Ziouv Yesu cingx daaih gorngv hnamv benx jienv, hnamv benx hlo jiex nyungc, hnamv benx dunh yunh. Liuz nor mbuo maiv haih hnamv ndongc Tin-Hungh mv baac mbuo zuqc hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo haih hnamv mbu'ziex mbuo zuqc hnamv ndongc wuov. Ninh gorngv taux mbuo mangc I^saa^yaa Sou. Mbuo mangc I^saa^yaa Sou 50 zaang yiem da'9 yiemc mingh, da'9 yiemc ninh gorngv taux, se gorngv Tin-Hungh tengx yie, haaix dauh haih gox yie? Se gorngv, ninh gorngv, gorngv yie zoux dorngc, ninh mbuo yietc zungv oix hnangv haaix, hnangv lui-houx loz mingh, zuqc guangc mingh. Ninh gorngv, se gorngv Tin-Hungh tengx yie, maaih haaix dauh haih gox yie? Yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaiv, Tin-Hungh hnamv mbuo, maaih haaix dauh gox mbuo? Maaih aqv, mienh muoz-doic. Mbuo hnamv liuz oc, nziex maiv maaih haaix dauh gox mbuo, mv baac maaih nyei oc, mienh muoz doic. Maaih haih gox mbuo nyei ziangh hoc. Maaih mienh haih gox mbuo yiem nyei ziangh hoc, gox mbuo, dongh mbuo bieqc tin-dorngh guoqv nyei ziangh hoc, maaih mienh haih gox mbuo nyei, mienh muoz doic. Mbuo mangc norm nyungc zeiv yiem zinh ndaangc loz Ging-Sou nyei nyungc zeiv. Mbuo buatc Se^kaa^li^yaa, mbuo buatc Se^kaa^li^yaa se benx yietc dauh domh sai mienh, ninh fu-sux Tin-Hungh. Taux ziangh hoc ninh fu-sux Tin-Hungh, ninh hnyouv benx Tin-Hungh nyei hnyouv. Liuz mv baac ninh corc maaih zuiz nyei. Ninh corc maaih zuiz nyei ziangh hoc, taux ziemv zuiz nyei ziangh hoc, Tin-Hungh mbuox Se^kaa^li^yaa cuotv daaih mangc gaax meih nyei gong hnangv haaix. Meih bieqc tin-dorngh guoqv mv baac zuqc siemv dangh meih nyei gong liuz hnangv haaix, liuz meih cingx daaih duqv bieqc. Mbuo buatc Se^kaa^li^yaa ninh gorngv taux norm eix leiz nyei ziangh hoc ninh zoux domh sai mienh oc, yiem wuov. Liuz Tin-Hungh siemv zuiz nyei ziangh hoc, maaih dauh cuotv daaih nuqv taux Se^kaa^li^yaa nyei zuiz. Liuz mbuo buatc hnangv nor, mbuo doqc mangc gaax. Ninh gorngv, Ziouv aengx mbuox yie, Mangc maah! Yo^su^waa, ninh gorngv, Yo^su^waa, domh sai mienh, souv jienv Ziouv nyei fin-mienh nyei nza'hmien. Saadaan yaac souv jienv Yo^su^waa nyei mbiaauc maengx ga'hlen gox ninh. Ninh gorngv, Ziouv gorngv mbuox Saadaan, Saadaan aah! Ziouv hatc meih aqv. Ziouv dongh ginv Yo^su^waa wuov dauh hatc meih aqv. Naaiv dauh mienh hnangv yiem da'nzauc caangv cuotv daaih nyei yietc nqanx ndiangx. Ninh gorngv, Yo^su^waa, ninh gorngv, zuqv jienv laih hlopv nyei lui-houx, souv jienv fin-mienh nyei nza'hmien. Wuov zanc fin-mienh ziouc mbuox souv ga'hlen wuov deix, Jaiv nqoi ninh nyei lui-houx, laih hlopv nyei lui-houx maah! Ninh aengx gorngv mbuox Yo^su^waa, Mangc maah! Yie zorqv nqoi meih nyei zuiz mi'aqv, yaac oix bun meih zueiz nzueic haic nyei lui-houx. O, mbuo doqc taux naaiv hiuv, mbuo hiuv duqv nyei fai? Yo^su^waa benx domh sai mienh. Se^kaa^li^yaa ninh gorngv taux wuov zanc Tin-Hungh, ninh buatc Yo^su^waa zuqc siemv zuiz nyei ziangh hoc. Ninh buatc Yo^su^waa zuqc siemv zuiz nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh souv jienv ninh ga'hlen. Mv dauh mienh benx Saadaan yiem ninh nyei maengc. Yietc dauh mienh maaih Saadaan yiem jienv ninh gu'nyuoz hnyouv. Ninh maiv zeiz gorngv za'gengh Saadaan naaiv mangc mv buatc nyei Saadaan. Mv dauh naaiv maaih Saadaan yiem ninh nyei ziangh hoc Tin-Hungh siemv Yo^su^waa nyei ziangh hoc hnangv nor, ninh gox taux o, ninh dorngc Tin-Hungh aqv. Ninh dorngc naaiv, ninh dorngc wuov, ninh dorngc norm dorngx, dorngc wuov norm dorngx. Liuz fin-mienh gorngv mbuox ga'hlen wuov dauh, Meih tengx ninh jaiv nqoi dongh ninh laih hlopv wuov deix lui-houx maah! Meih tengx ninh zorqv deix nzueic wuov deix zuqv jienv maah! Saadaan nor meih biaux nqoi, meih maiv leiz daaih gorngv haaix nyungc bun ninh. Weic zuqc mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix hnangv nor tengx mbuo naaiv Tin-Hungh nyei hnamv. Ei mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux nyei jauv, mbuo njiec deic nyuoqc. Mbuo puix duqv njiec deic nyuoqc. Mbuo puix duqv waaic, duqv zipv waaic nyei jauv, puix duqv zuqc hoic maengc nyei jauv, mbuo lingh wuonh nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc tengx mbuo. Ninh gorngv, Jaiv nqoi ninh nyei laih hlopv nyei lui-houx maah! Zorqv nzueic nyei lui-houx tengx bun ninh zuqv jienv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnamv mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh mbuo. Yie ganh nor, yie zoux nyei sic yietc zungv puix nyei, puix mingh deic nyuoqc, mv zeiz puix mingh tin-dorngh. Puix mingh deic nyuoqc wuov bung, puix gau mv fungc aqv. Mv baac weic Tin-Hungh tengx mbuo zorqv mbuo nyei waaic nyei jauv guangc mingh, mbuo cingx daaih haih duqv mingh longx nyei jauv hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo mangc Tin-Hungh nyei hnamv ndongc naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo corc se mv oix jorm Tin-Hungh ndongc haaix orqc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc korv-fiqv haic, mienh muoz-doic mv bieqc hnyouv taux dongh naaiv. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh gengh laengz bun ninh nyei Dorn zuqc mborqv faaux nziaamv, ninh zuqc buangh ziex nyungc. Yiem naaiv se Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx, mv baac Saadaan oix bun mbuo duqv kouv. Hnangv nor, ninh Saadaan se kungx mv waaic nyei sic oix jaa zuiz bun mbuo, mv baac Tin-Hungh se oix tengx mbuo sortv zuiz. Ziouv Yesu nyei bun nziaamv njiec daaih tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Hnangv nor mbuo haiz Tin-Hungh deix waac mbuo zuqc a'hneiv nyei. Mbuo yaac zuqc muangx ziepc zuoqv nyei muangx Tin-Hungh nyei waac, ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nyei leiz, muangx Tin-Hungh njaaux nyei waac, Cingx daaih tengx mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc waaic nyei sic. Mienh muoz-doic, jienv nyei dongh deix Ging-Sou mbuo buatc ninh gorngv, Se^kaa^li^yaa ninh gorngv, mingh, ninh gorngv, zorqv ninh nyei, wuov, Yo^su^waa deix lui-houx nzox benx nzengc daaih. Mbuo mv maaih baamh mienh naaiv zuiz nyei, zuiz nyei, mv haih nzox mv nzengc. Cuotv liuz Ziouv Yesu nyei bu nziaamv. Ziouv Yesu bu nziaamv haih tengx mbuo nzox zuiz nyei lui-houx. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo longx nyei benx se mbuo oc, nzaaux mbuo caeng yienv lai-nzormc, mbuo yaac haih nzaaux duqv nzengc nyei. Mv baac mbuo baamh mienh nyei zuiz oix zuqc bangc kaux Ziouv Yesu nyei bu nziaamv cingx daaih haih nzaaux duqv nzengc. Nzengc taux mbuo benx ceng-nzengc haic. Mv baac maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh zorqv mbuo nyei lai-hlopv wuov deix gengh mv benx wuov deix zorqv guangc mingh. Ninh bun longx nyei lui-houx bun mbuo zuqv jienv. O, dor-ziec Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Mbuo buatc lungh ndiev mienh mv qiemx zuqc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv oix jaiv ninh mbuo lai-hlopv nyei lui-houx. Mbuo hiuv duqv gorngv maaih mienh hnangv nor, mv oix sienx Tin-Hungh weic haaix nyungc? Maaih ziex nyungc reason, mv baac yie buatc maaih jienv jiex yietc nyungc. Mienh kungx gorngv taux, maaih mienh camv nyei hnamv taux gorngv daaih sienx Yesu mv duqv zoux waaic nyei jauv, mv duqv hopv diuv. Yesu mienh mv duqv hopv diuv, yie mv oix sienx. Weic zuqc Yesu mienh mingh leiz-baaix hnoi oix zuqc bun nyaanh oc. Hnoi-hnoi bun nyaanh ndongc mbuo hnangv, yie mv oix mingh. Weic zuqc Yesu mienh mv duqv zoux waaic nyei jauv, mv duqv mingh party lo haaix, mv duqv zoux cietv zoux betv taux mbuo oix zoux nyei jauv. Yie mv oix sienx Yesu hnangv nor. Mienh muoz-doic, ninh mbuo maiv oix sienx Yesu se weic mv deix jauv hnangv nor. Liuz hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo sienx jienv Yesu mbuo hnangv haaix nor? Mbuo hnangv haaix nor muangx Tin-Hungh nyei waac? Mbuo hnangv haaix nor zipv Tin-Hungh nyei waac yiem taux mbuo nyei maengc? Mbuo buatc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh mv longc mbuo nyei haaix nyungc, mv baac Tin-Hungh oix mbuo muangx ninh nyei waac. Muangx gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv haaix nor kuinx mbuo, hnangv haaix nor dorh mbuo, hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac mv zeiz njaaux mbuo mingh dorngc jauv, mv baac Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo bieqc duqv taux orn-lorqc nyei huingx, mingh duqv zuqc dongh wuov Tin-Hungh a'hneiv nyei. Mingh lorz duqv buatc dongh wuov bun Tin-Hungh haih tengx mbuo jaiv guangc mbuo nyei lai-hlopv wuov deix lui-houx, haih duqv bun mbuo duqv ceng-nzengc wuov nyungc lui-houx zuqv jienv. O mbuo mienh muoz-doic, mbuo a'hneiv haic Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih buo joux nzutv nor nyei waac bun taux mbuo mienh muoz-doic. Tov mbuo jangx jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo dongh deix jingh Tin-Hungh nyei waac, Ziouv Yesu nyei waac longx nyei bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Ziouv Yesu nyei hnamv, ninh laengz faaux mborqv faaux nziaamv weic mbuo mouz dauh mienh. Ninh gorngv, Tin-Hungh nyei zien hnamv oix bun taux Yesu mienh. Ziouv Yesu nyei hnamv bun taux mouz dauh yiem naaiv lungh ndiev baamh gen nyei mienh, mv baac haih zipv duqv zuqc se dongh wuov Ziouv Yesu nyei hnamv. Ziouv Yesu nyei mienh wuov deix se haih zipv duqv zuqc Ziouv Yesu nyei hnamv hnangv. Ninh gorngv, liuz da'nyeic joux waac ninh gorngv, zien hnamv nyei oc, ninh gorngv, oix zuqc laengz siev ganh bun taux dieh dauh mienh. Mbuo baamh mienh mv baac mbuo zipv duqv zuqc Tin-Hungh nyei zien hnamv nor, mbuo yaac oix zuqc siev mbuo ganh bun deix taux dieh dauh, bun taux dieh dauh nyei buonc, cingx daaih zien hnamv yiem taux mbuo nyei maengc. Mbuo maiv maaih ndongc haaix camv mbuo hnamv nyei jauv yiem mbuo baamh mienh nyei sic, mv baac dongh mbuo maaih nyei mbuo zuqc bun deix dieh dauh. Liuz da'faam joux ninh gorngv zien nyei hnamv oc, laengz guangc zuiz bun taux mbuo dongh hnamv wuov dauh mienh. Maaih deix mbuo gorngv ninh mbuo hnamv nyei mv baac mbuo mv haih guangc zuiz bun ninh mbuo, mv baac mbuo zuqc laengz guangc zuiz bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo buatc Tin-Hungh guangc zuiz bun mbuo ndongc haaix camv. Aeqv, dongh yiem mbuo laangz zong ni, mbuo ganh biauv zong ni, mbuo hmuangv doic, jiu-baang doic, deix mbuo yaac zuqc laengz guangc zuiz bun taux ninh mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dongh naaiv yie tov daux gaux diqv dien, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic ih hnoi naaiv dien hnoi hitv mbuo daaih zoix buangh jiex. O yie mbuo cien oix lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv Yesu aac. Meih Ziouv Tin-Hungh, Yesu Giduc, meih Ziouv zien hnamv bun taux yie mbuo dongh sienx meih deix mienh. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo mv jauv mienh haih maaih nyungc hnamv yiem taux yie mbuo jiu-baang doic nyei maengc, bun yie mbuo haih hnamv taux yie mbuo ganh biauv zong mienh, haih hnamv taux jiu-baang doic, haih hnamv taux laangz zong mienh, haih hnamv meih Ziouv Tin-Hungh hnangv meih hnamv yie mbuo nor. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv. Yie zorqv meih deix waac bun meih Ziouv Yesu duqv njang-laangc. Zorqv meih deix waac an jienv yie mbuo jiu-baang doic nyei maengc. Tov meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh dorh yie mbuo jauv mienh, maaih meih Ziouv Tin-Hungh hnamv. Laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Zanc daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.